Við erum að taka þrönga bekkpressu, close grip bench press, tekur meira á þríhjóðan, nema það að þegar ég fer hérna niður, þetta er olbúin að fara sirka niður með síðunum og hnefanir, þeir eru svona í beinni línu milli brjóst og nafla, þannig að ég er ekki með lóðin hérna yfir, heldur að hnefinn sé sirka undir, eða hnefinn sirka yfir olbúinum og ég pressa hérna upp. Ég ætla líka að biðja ykkur hérna í þessu að fara ekki hérna í hvíldarstöðuna með hnefann yfir axlalínum, heldur að ég ætla að vera örlítið hérna við. Þannig að ég tek þetta hérna